worship te ki panom tai manin ilung sim kong kha kem pe hongin to pa tunga ki ab jing hi hang tu ni pen thei sa ma bangin tu kuma ding ni pi top nai ma bangin to pa tunga ilung dam ko ding te zong atom tom ki ab na ivek pi nei khom ni nang mabim phating in to pa lom yara to pa o nang mabim phatna swa tak na to pa kanga thing ya la jing to pa nang man to o hallelujah ang ngayon to o to pa nang mga kibang dang om lawi to pa hallelujah amen hallelujah amen o to pa nang bangin kalung sim to pa ang sukha ng om kay hallelujah o Hallelujah, Amen. Nang bang lawi ti to pasamin panala nei khom ni ki ap na zong sat ding hi hang. Amen. Nang bang lawi nang Cause
lamin kapati Unging to kapati Toblawin kapati Palong te kahike Topa makapat ang nuang kasasem-sem Mama kapatya Huwag ka sa semsem Patingin kilo Patingin kilong pere Zaylain kapat nuang sasalin Lain kapanwang Sasalin kanwang Zaylain ka oy timlo Palo te kahike Laulo te kahike Topa makapatyang luang Lamlamin kapati Tunggito kapati Toblowin kapati Palo te kahike Amen, hallelujah, Topa. Oh, hallelujah, Topa. Amen, naman Topa, tunin Topa, worship Topa, hitsiyang Topa, nang makait natin Topa, kalungudam nga ni Topa. Nang man kahunte kempe Topa, nang makusung akong nga ni Topa. Akisa dilate zong akigening tutang kempe Topa. Nakasiyang tonong makaingay nila Topa, kote di nasahin Topa. Nang mande dalin Topa, makaizong nga rin sin Jesu Christ minto chukong nga ni.